This evening in Juba at BCYA complex, the Independent Electoral Committee led by Counsel Malith Ngang Rech officially hand over application forms to the two contesting teams in the BCYA Juba election. Bor Development Alliance, led by Elijah Manyok Jok, and Bor Action for Change, led by Dr. Thon Agong Adier. The submission deadline is on 13th June 2025. The registration fee is 5,000 US dollars per team. Counsel Malith promised to continue with transparency and regular media update as electoral process advance. Let the journey to youth-led transformation begin. Aba ya gam, aba jɔɔk raan cït candidate Elijah. Yïn bï bɛ̈n, bɛ̈ny Elijah. Kënë wërëŋ, thank you. We kɔc daai pinynhom, we mïth Bor, kɔc nhiar paan Bor. Cak amɔ̈th, kööl ë kööl thiekic, an cï bɛ̈n ba wërëŋ application, yen ye form, ba bï receive among IEC. So, kööl ë BCY complex. Wërëŋ diɛ̈ ca receive, käŋ kerou yen eligibility criteria, anɔŋ candidate application form, aca tääu piny dhiɛ̈ tënë. So, kënë confirmation në week, man adɛ̈ ka ca receive officially ënɔŋ IEC. Thank you. Thank you. You are welcome. Raan rou bï bɛ̈n, deputy de, yïn ya Jaŋ Yuɛl Ajak. Keny Ajak, welcome. Thank you. So, kënë, ë wërëŋ du kïn raan kuany Elijah cök. Okay. Ee yen, we cak lec wek kɔc daai, waragäŋ diɛ̈ ke ca lööm, yen ke form diɛ̈, ba lɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku ba lɔ dhuɔ̈k. Cïmën ë cïn bɛ̈ny kɔn lueel. An mit piɔ̈u bï ya wɔ kɔn, ke wɔ ye Bor Development Alliance. Ku kɔn bɛ̈n center ku buk kum, ku buk ke kɔn lööm. Kënë miɛt ɛn piɔ̈u, can cï ya wɔ kɔn lööm. Kënë anɔŋ kë ye nyuɔɔth, cï rɔt kɔn looi tueŋ ɣɔn, wɔ cï kɔn kuany gura. Goku number one kuany, wɔ cï number one bɛ kuany form, kënë alë ba lɛ̈k wek kɔc daai, shukran. Okay. Bɛ̈ny cïn kënë, wërëŋ du kënë. Shukran. Ee yen wek kɔc daai pinynhom, jɔl rɔt wek Bor wedhie. Yen kë cɔl löŋ, yen ke jɔ̈k riëc ëbɛ̈n. Wäär thii wɔ ke cï yɔ̈ɔ̈k na adɛ̈ ke wɔ bï bɛ̈n. Ɛn ya, yen ka cuk wɔ bɛ̈n ëmënë. Wek kɔc bï daai, ka cuk ke lööm ënë. Ke ka buk la looi, abuk la luui thïn, buk ke bï gam IEC ke ka kɔɔr ke. Amën we cak leec, information, later in the lööm. Kɔɔr ku nɔŋ voters, kɔɔr ku nɔŋ all the stakeholders ke Bor community. Can bï cuɛɛr bï la tueŋ smoothly, ku kë bï bɛ̈n bei thïn bï ya kë yuk gam, bï ya kë cuk tik. Ba wɔ bï la tueŋ apiɛth, ku ɛn cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bor community. Ke luɔi ka ba yen, my chairman. Chairman, you're welcome. Ayen, thank you. So, kënë, ë form du yïn diktor. Lɛ mïth na de ka ca lööm, you acknowledge na de ka ca lööm, yen ke ba dhuɔ̈k. Kë tueŋ, IEC acï ɛn authorized to confirm an adɛ̈ kɛn cï form, application form cä receive. Aya lueel wek kɔc daai, application acä receive. Ku luɔi jɔŋ. Thank you. Ke yïn bär ba kënë deputy du ba lööm aya. Kënë kënë deputy du. So, ee kënë deputy kë cä receive, aya lueel ka cä confirm acä lɔ̈ŋ. Thank you. Yen ë cɔl Col Akuën Riak. Nu bɛ̈n ënë ë secretary, ë former secretary kënë. Ee yen, ɛn cï management IEC aca leec, ku jɔl a media cï bɛ̈n kedhie. We paan Bor we cak muɔ̈ɔ̈th. Lë ba confirm tɔŋ wek nɔn adɛn cï form diɛ̈ lööm. Ku campaign da bï jɔk. Na le jɔk, ke ka bï jɔk wël piɛth. A wël cïn lɛ̈ɛ̈t röt, ka wël ke paan Bor, bɛ̈n paan Bor ke la tueŋ. Shukran duɔ̈n. Deadline bɛ̈n wërëŋ la bɛ̈i. Kënë kë cath kënë yen, ë tɛ̈i nïn 13. Ku timeline da, or let's say metric da, abuk ŋot ke lui communicate tɔŋ wek acän cï time duɔ̈n cï bï ya interrupted. We cak muɔ̈ɔ̈th wedhie we team Diktor Thon Agɔk, ku we kɔc ke media, ku we kɔc ke Bor community, kɔc ke BCYA, ku jɔl a all the stakeholders ke BCYA. Piath ë köölë, wɔ cï application forms acï wɔ gam bɛ̈n man nɔŋ aspirants ke cï röt nyuɔɔth. Na nɔŋ raan dɛ cï döŋ, ke dhiɛc ke kɔɔr këde, ka dhiɛc ke ŋoot ke bï wɔ yök. Ca luɛl nhial paan Bor, ë paan yï wɔ piɔ̈ɔ̈th gur, yï wɔ röt lɛɛc, Ku ayï wɔ gam köölë kë piɛth, köölë kërac. Abuk luɔi piɔ̈n ɣer. Ka lɛ̈k wek, wek kɔc cï bɛ̈n man, ku ke cu lɛ team tueŋ në team Elijah. Man adë kë buk looi ëbɛ̈n, abï ɣoi yic raan ëbɛ̈n. Bï ŋa ya luiitë, cuɛtdë, acï le thök ë tuak, ka bï tuak ke nyic ëbɛ̈n. Cïn ke assurance yïn ku wek, wek paan Bor. Ke kɔɔr ku ke bï piath, ku bï wɔ bɛ a gɔ̈k man adë ke cï looi abï dik. Wɔ cï naŋ assurances në dɔŋ team ë Doctor Thɔn Agɔ̈k, man adë cïn complications luk kek expect. So acu leec kënë dɔŋ en. Ku wek paan Bor ke kɔɔr ku nɔŋ wek ke cooperation. Ke cooperation acan kɔc cï röt piŋ ke ka lui apiɛth. Wɔ kɔɔr support nɔŋ wek, wek kɔc aspirants. Wɔ kɔɔr support nɔŋ campaign teams and agents. Wɔ kɔɔr support nɔŋ voters ku all the stakeholders ke BCYA. Acan buk la tueŋ apiɛth. Pa wɔ cï gɔl ëmɛn, cï man ë cen Maulana cen lueel, election process matrix, abu dhiac ke gɛm ku wek, abu maar bï acan ago ŋɛ ago naŋ schedule de. Ku yɛɛr ka buk luɔi ëtïth, wek cak lec. Wek kɔc tɔ̈ online, yak kɔc Bor, ka yak kɔc cie kɔc Bor, yak kɔc Junub Sudan, ku raan de cï raan Junub Sudan, ku adaai yen, ku cuk kek muɔ̈th, ɛn cï wek thii ke media ya, aca kek muɔ̈th. Kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn tënë, ai team member cë. Raan tök aliu, but kɔc ke dhïc, kɔc ke dhetem, ku ɛn, ke dhïc ku ɛn atɔ̈. Kan kac lɔŋ ë deputy diɛ̈. Wok kɔc ka cak wok bɛn ŋadï, but ai members ke IEC. That is for BCYA 2025, 2027. Kë cï wok bɛ̈i ye köölë, acuk looi wën thɛɛr, wën ë kɔc ke kɔɔr keek. Lɔŋ Elijah Manyɔk, jɔl a Doctor Thɔn Agɔ̈k. Në wär aköl, ke ka ke cuk keek tueŋ, call for application form. That form acï bï bɛ̈i nhial. Ke kek requirement ke kɔɔr ke yen, acï bï bɛ̈i. Kërë köölë, aya application form or registration form for the candidates, both side team. Kɔc bɛ̈n, so far, ai team ke rou. Ë team tɔ̈ Elijah yenɔm, team tɔ̈ Doctor Thɔn yenɔm. Acuk ke gam application form. That application form abï la bɛ̈i on the 13th. That application form alɔŋ yic $5,000 for the team. Cie kërë chairman ëtök, wala ye deputy, wala ye secretary. Ë team ëbɛ̈n. That registration fee of $5,000. Yen ka cu issue de tɔŋ keek. Yen ke wɛ̈ɛ̈r ëköölë. Cɔl wɔ keek. And then ka miati, ke ya juɛɛr, abï jäl ŋot ke bɔ̈. So, wek kɔc ke media, wek lec keek lon ca looi, wɔ bï tɔ̈ wën wek. Ayï Doctor Thɔn aye lueel ku lueel lɛ̈ŋ ka ke cï nuan ɣɔn challenges ɣɔn yen IEC. Ku ka ka ye ke kɔɔr bäk ke tääu nyïn yadë tëdhïn. One of the things that is trending on social media is qualification. So how are you going to handle that? Well, for the qualification, abï la bɛ̈n kënë form. That form alɔŋ requirement cuk keek tääu. Those requirements, aye constitution aye lueel, constitution BCYA aye lueel candidate, three of them, they must have a bachelor degree from a creditable university. Not yet. Na cï form cï bɛ̈n ka buk bï check whether that degree or wëriŋ cï bɛ̈i is valid or not. There are mechanism yen ke yen check. Ke yen buk looi acie authentication. Because a document from University of Juba, acï lëu bï authenticated, ë bï verified. Ke authenticated ke lɔ outside the country. Na ca authenticated ka cï rac. But na kɛn authenticated ke verification alëu buk looi online, alɔŋ të ye looi yen. Yen ke të le man question du answer thïn. So na ke lɔŋ difficulties, ke sometime na, if you write a letter to a country like Australia, for example, kërë akut, cï university acï dhunëm, because acie legal. But there is a way that lëu bïn e check university thök akut thïn online, aba yök na de ke run ke thök en, ku ke thök en yï ŋɛ. So ai difficulties ke tɔ̈ wäär, but aguɔ kek, mechanism ken anyic kek.